bono egente negente kia is a good idea igoro ya bari mu ba CSS gwetenera ntagete bono igande da gotebi sai una to kwa naiga chibesa bono ga Kenya chibesa ni chinke mbesa nchiribu ya serikali ngo strain yeri kyano nenjire gotomera chisukuru chibesa ni budgets bado bolemberu mbokora tegentuki mboro tindaro ranga ngonyara kana keri bwango igegente kyo is a good thing ibetinere is a good thing ibetinere lakini rero isukurigereria no chibesa karo chikotumu chibesa cha CSS karo chikobekwa okonyere cha primary cha dre kokonyeri cha primary sukuru gete cha bekiro konyori cha CSS cha dre so that dijiri jamanya kobekwe round yebana kobeka in faces eminetinga beza njira isana ase serikali chikobekwa korera ndi bune bintu bya beire binge bikurana na ndi kintu kya tumisiro moralia mono neri chikeririjia ichikuriya igoria make ibintu bikaba very expensive bikwireni baba Kenya bakuru bango enyingi kwamanya konyaranga mbiko isana paka twagenda makobeso igo is a good idea to do lakini okorogore merumboro ya serikali neta asibuke kwa na openly lakini nje bono mulikyo manene gwe kiama ege ndongo tebanga is a good idea to do kiagera mbuya CSS yetene kiagera ga se bako ba primary mba feel it comfortable kiagera qualifications chiabo na bachibwe kene na ba secondary